sadamas. Seal oli siis sadam, nii laevad käisid seal sadamas. Nii siia oli siis toodud sellised inimesed, kes on määratud kõik surmale. Unes öeldi, et rahapada seal on, mine kaeva. Aedast varastad kuld, näenik seda kulda pidede. Siis villas soidma, nii iga aasta pidede seda villa siis uiendama. See ei pandud seda see põlema, et katkuaiga taetud sõna sisse, niiks siis ei pandud põlema veritund palka uhelt välja. See katku oli nad ugevol, nii pandud rahvast täüde, niiks siis pandud tuli otsa. Hirmsi asju on tehtud.